Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Oke, pada kesempatan video kali ini kita akan membahas perbedaan dari tweeter wallet yang model bulat dan juga tweeter yang model tipe dengan model seperti speaker ya. Oke, langsung saja tanpa basa-basi, langsung saja ke speaker tweeternya. Let's go. Oke guys, ini adalah tweeternya ya. Yang mau kita perbedaan antara tweeter wallet yang model bulat seperti ini dengan tweeter yang model speaker kecil seperti ini. Oke, untuk perbedaan pertama adalah dari segi harganya ya. Untuk harganya lebih mahal yang ini ya. Ini di daerah saya ini 15.000 yang model kecil seperti ini. ACR ya. Ini kurang tahu tipenya apa, saya lupa. Ini ACR tweeter wallet. Yang ini yang model speaker ini harganya 8.000 di daerah saya ini 8.000 yang kecil ini ya. Nah, ini 15 ribuan kalau nggak salah. Ini 8.000 ya, hampir separuhnya. Nah, itu yang pertama dari segi harga dan dari segi suara. Untuk yang ini frekuensinya lebih tinggi daripada yang ini ya. Kalau di sini agak ke mid ya, karena agak mid high di sini ya. Kalau di sini menurut saya lebih ke hard high, kurang lebih di atas 1 kilo, frekuensinya di atas 1 kilo, 10 kiloan atau 1 hingga sampai 10 kilonya ini. Oke, langsung saja kita tes suaranya. Saya tempelkan clip on ke arah duanya ini. Yang pertama di yang model speaker seperti ini, bisa kalian dengarkan suaranya seperti apa, dan saya selanjutnya adalah langsung tempelkan ke tweeter yang model seperti ini, yang walletnya, dan kalian dengarkan suaranya seperti apa. Dan saya sarankan gunakan headset ya supaya lebih jelas suaranya. Oke, saya play dulu musiknya. Oke guys, ini sudah terplay ya musiknya. Saya tempelkan clip on saya ke tweeter yang model speakernya ya, supaya setelah itu ke tweeter walletnya. Dan kalian dengarkan sendiri suaranya seperti apa ya. Oke, saya tempelkan. Oke, seperti itulah suara dari speaker tweeter 2 ini ya, antara tweeter wallet ataupun dan tweeter model speaker kecil seperti ini. Oke guys, mungkin segitu aja untuk pembahasan video kali ini untuk perbedaan antara tweeter wallet yang bulat dan juga tweeter yang model speaker ya. Jika ada yang salah atau ada yang kurang atau mungkin ingin Anda tanyakan, langsung saja kalian tambahkan di kolom komentar. Dan jangan lupa subscribe channel ini dan nyalakan juga tombol loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan untuk video-video terbaru di channel ini. Terima kasih.